kinguaattoorneq, kinguaattoorneq, kinguaattoornerlu. Tassa Qeqertarsuup Tunuani innuttaasut angalasut ulluni makkunani ulluinnarsiutaat. Disko Linellu angallassinera naammagiunnaavippaat. Nuanninngilaq, aamma toqqissisimananngitsutut misiginarpoq. Mikisuaraateqarluni misigissuseq tujorminarpoq. Sisamanngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Henrik Leth nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup siulersuisuini ukiut arfineq-marluk ilaasortaareerluni Naalakkersuisunit erngertumik ilaasortaajunnaarsinneqartoq Atuagagdliutini ippassaq saqqummersumi allaaserineqarpoq. Henrik Leth ukiuni marlunni suli ilaasortaasussaagaluarpoq. Naatsorsueqqissaartarfik pillugu Inatsisartut inatsisaanni allassimavoq siulersuisuni ilaasortat ukiut pingasukkaarlugit Naalakkersuisunit toqqarneqartassasut. Taamatut aaqqissuussaanera inatsisip nassuiaatitaani tunngavilersuutigineqarpoq. Suliffeqarfiup ingerlatsisuniit piluttorsimanani kiffaanngissuseqartumik ingerlanneqarnissaa inatsisimilu oqaasertaliussami 1999-imeersumi allassimavoq siulersuisuni ilaasortat inuttut piginnaasaat aallaavigalugit Naalakkersuisuniit toqqarneqartassasut. Taakkualu oqartussaasuniit kattuffinniillu aalajangersimasuniit sinniisuussanngitsut. Henrik Lethilumi aningaasaqarnermik naatsorsueqqissaarnermillu ilinniagaqarpoq. Inuussutissarsiornermillu ingerlataqartuulluni. Soraarsitsineq siulersuisuniit peqataaffigineqarsimanngilaq. Soraarsitsinerlu nunatta naatsorsueqqissaartarfianut sunniuteqarsinnaasoq siulittaasoq Vyg Lyve Nielsen oqarpoq. Jeg har ikke forstået, hvorfor. Sooq ilaasortaaginnarsinnaannginnersoq paasisinnaanngilara. Ilaasortaaffimmi maanaannaq soraarsitsineq uppernassutsip innarlerneqarneranik kinguneqarsinnaavoq. Skifter nogen ud. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tamassa. Qujan. Henrik Leth suli ukiuni marlunni siulersuisuni ilaasortaasussaagaluarpoq. Sooruna soraarsinneqartoq? Tassa siullermik qutsavigerusuppara Henrik Lethip sulilluarsimaneramut. Naalakkersuisuni aalajangiinneqarpoq Henrik Leth peqataajunnaassasoq patsisigalugu Polar Seafood siulersuisuini aammalu Sulisitsisut Kattuffiata siulersuisuini siulittaasutut inissisimagami. Taamaammat aningaasanik ingerlaarfinni annertoorujussuarnik soqutigisaqarfinni inissisimavoq. Uangalu naalakkersuisutut qaqissimavara ilumut nunatta naatsorsueqqissaartarfiit kisitsisaatai, inuiaqatigiit aningaasaatai, soqutigisarsiortumik suliarineqannginnissaa, aamma ilaasortaqannginnissaa bestyrelsimi qulakkeerusullugu. Taamaaliortariaqarpunga inuiaqatigiit aningaasaataasa inernerit aamma naatsorsueqqissaartarfiit kisitsisaatai tutsuiginassappata aammalu pasinarsarneqarsinnaasanngippata. Taamaammat taanna aalajangerneq naalakkersuisuni pisimavoq. Naak inatsisit toqqaannartumik uniutuunngikkaluartut kisianni inatsisip innersuutinngilaa kattuffinnut soqutigisaqatigiinnullu aalajangersimasunut pituttorsimasuni ilaasortaqarnissaa. Inatsimmi allaqqavoq piginnaasat aallaavigalugit toqqaasoqartassasoq. Henrik Lethillumi piginnaasat isiginiarneqarsimapput. Aningaasaqarnermut tunngasumik ilinniagaqarpoq, naatsorsueqqissaarnermi immikkut ilisimasaqarpoq, inuussutissarsiornermillu misilittagaqarluni. Taava tamakkua soraarsinnissaa pissusissamisoorpa? Tassami naatsorsueqqissaartarfiit kisitsisaatai attuumassuteqanngitsunik inittilersugaanissaa uanga aningaasaqarnermut naalakkersuisutut pingaartissimavara. Taamaammat aamma naalakkersuisut tunuliaqutsermagit nuannaarutigivara. Uani Henrik Lethip taartissaa Tønnes Berthelsen Kaka ilinniagartinnerusutut isigivara naak Henrik Leth misilittagaqarluaraluartoq. Kisianni aamma taartissaa ajunngivippoq. Taanna kattufimmiippoq aamma. Naamik, kattuffimmi ilaasortaanngilaq, KNAPK-mi atorfeqarpoq. Aalajangiisinnaatitaanngilaq bestyrelsip aalajangersartagaasa assinganik, taavalu aamma kattuffiup ingerlaneranut aalajangiisinnaatitaanani. Taamaammat inuttut atorfeqarnera taanna ataqqivara. Aamma bestyrelsi una ilaasortaaffigineqartoq pisarput. Naatsorsueqqissaartarfiit siulersuisui aningaasarsiaqanngillat siulittaasuat minillugu. Taamaammat uani Henrik Lethimut tunngasoq annerusumik aningaasaqarnikkut ajornartorsiutaasissaaq. Aalisarnermut pillugu nalunaarusiaq Naatsorsueqqissaartarfiup København Universitetianut suliassiissutigineqaa, suliassiissutaa saqqummeqqammiinnartoq Henrik Leth soraarsitaavoq. Nalunaarusiamilu inerniliunneqarpoq Naalakkersuisut aalisarnermut politikkiat nunatsinnut aningaasatigut akisoorujussuusoq. Tamanna pillugu soraarsitaava? Naamik, Henrik Lethip suliai ippinnartertaqartinngilarput. Uaniuna pineqartoq tassa aalisarnermut tunnganngilaq. Aamma allanut soqutigisaqatigiiffinnut tunnganngilaq. Kisianni nunatta inuiaqatigiillu aningaasaatai soqutigisarsiortumik suliarineqannginnissaanik aamma avataaniit isigineqarnitsinnut uparuariminaatimik tutsuiginartumillu ingerlatsissagitta pisariaqarsorivara inuiaqatigiinni illersuisinnaasumik tamakkiisumik inissiinissaq imatuunngitsoq ingerlatseqatigiiffiit imaluunniit kattuffiit arlaannut attuumassutilimik inissiisunut. Taamaammat Naalakkersuisutut nuannaarutigivara. Ukiuni siullerni suliarisimasai aamma eqqarsaatigalugit aamma inuiaqatigiit illersorneqarnerpaanissaannut aqqutissamik pitsaasumik inissiiniarnerput uani Naalakkersuisuni tunuliaqutseratsigit. Siulersuisut qulaatinnarlugit soraarsinneqarpoq. Pissusissamisoorpa taamatut siulersuisut qulaatinnarlugit soraarsitsisarneq? Tassa ilaasortanngortitsinermi soraarsitsinermilu siulersuisut pisinnaatitaaffeqanngillat. Taanna Naalakkersuisut tamatigut aalajangiiffigisarpaat. Naalakkersuisut qaqugukkulluunniit aalajangersinnaapput siulersuisunut allannguiniarnerlutik. Aamma pinarteqarpat qisuariarfigissallugu. Uanilu Naalakkersuisut aalajangersimapput uparuarneqarnissamut periarfissat aqqutiginiarnagit, taamaammat allamik taarsernerlugu aalajangiineq taanna pivoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq. Tele-Post 122 millioner koruuninik 2016-imi sinneqartooruteqarpoq. Taakkulu akileraannginnermi sinneqartoorutit siulersuisut iluarisimaarpaat. Angusarissaarnerlu atuisunut iluaqutissartaqassasoq neriorsuipput. Suliniutit taakku inuiaqatigiit ineriartortinneqarnerannut annertuumik pingaaruteqassapput. Siulersuisut siulittaasuat Stine Bosse allappoq. Naalakkersuisooqatigiit, tassa Siumut, Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq ataatsimiititaliani illuatungiliuttunik ilaasortaatitaqanngingajaallutik marlunngormat inississorput. Inatsisartuni ataatsimiititaliat 16-iupput, taakkunani illuatungiliuttut affaani ilaasortaatitaqanngillat. Tamannalumi illuatungiliuttunit uggorineqarpoq. Illuatungiliuttut, tassa Demokraatit aamma Atassut, Inatsisartuni ataatsimiititaliani sunniisinnaassusaat killeqarnerulerput. Uggornartorujussuuvoq taamannak ataatsimiititaliani inissaqannginnerput. Inatsisissatut siunnersuutit maani Inatsisartut ataatsimiittarfianni pingasoriarluni oqallisigineqartarput. Siunnersuutillu oqallisigineqareeraangata ataatsimiititalianut ingerlateqqinneqartarput, misissoqqissaarneqareeraangatalu isumaliutissiissumik sanasoqartarpoq. Maannali naalakkersuisooqatigiit amerlanerussuteqarluarlutik ataatsimiititaliani ilaasortaatitaqarnerulerput. Inatsisartuni ataatsimiititaliat 16-iupput, taakkunani illuatungiliuttut affaani ilaasortaatitaqanngillat. Taannartaa uggorisorujussuuarput aammalu partiitsinnut aamma isumaqartorujussuugaluit ataatsimiititaliap annaaneri tassuunartakkut anniaatigivarput. Ataatsimiititaliani ilaasortanik maanna agguaaneq d'Hondtip periusaanik taaneqartartoq naapertorneqarpoq. Tassa ilaasortat arfineq-marluugaangata illuatungiliuttunit ataaseq ilaasortaalerpoq. Ataatsimiititalianili tallimanik ilaasortaqartuni naalakkersuisooqatigiit kisimik ilaasortaatitaqalerlutik. Naalakkersuisullu pissaanermik tigusiniartutut isigineqalersinnaasut immikkut ilisimasalik isumaqarpoq. Altså, det ville sagtens kunne være beskyldninger om netop Pissaanermik tamakkiisumik tigumminninniarnertut pisuutitsisoqarluarsinnaavoq. Tassalu Naalakkersuisut allanik tusaaniagaqaratik ingerlatsitsiniarnerarlugit. Aammali siunnersuutit illuatungiliuttuniit ataatsimiititaliani isummerfigineqanngippata sunniuteqarsinnaavoq. Ganske enkelt fordi, at man selv laver forslagene selv. Nammineq siunnersuutigisat pineqarnerat isornartorsiortunillu peqataatitaqarani tusaaniagaqaranilu sulinermik tamanna pissuteqarpoq. Tamannalu navianaateqarluartarsinnaavoq. Randi Vestergaard Evaldsenip ilaanullu ataatsimiititaliani sunniuteqarluarsinnaaneq killeqarneruleraluartoq taamaattoq oqariartuutigisatik suli tusaaniarneqassasut neriuutigaat. Uagut inersuarmi oqariartuutigisagut ataatsimiititaliap iluani sulinermi ilaatinneqartarnissaat neriuutigaara, taakku aamma inissaqartinneqarumaartut. Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit gruppiani siulittaasoq Mimi Karlsen tamassa. Qujanaq. Uani Inatsisartuni ataatsimiititaliani illuatungiliuttuni ilaasortaatitaqanngikkaluarpusi naak taamaaliorsinnaagaluartusi. Sooruna taamaaliunngitsusi? Tassa pingaartutut nammineq aamma isigivarput illuatungiliuttut ilaanissaat aammalu nammineerluta kissaatigilluinnaraluarlugu illuatungiliuttut ataatsimiititaliani ilaanissaat. Kisianni kisitseriaaseqarpoq. Kisitseriaasillu taassuma ajornartippaa taamatut amerlanerni ingammik tallimaagaangata illuatungiliuttut ilaasinnaanissaat. Periarfissaqaraluarpusimi. Tassami periarfissaqarpugut aamma eqqaamassavarput periarfissat ilavagut. Ataatsimiititaliap amerlassusai arfineq-marluusut ilavagut una periarfissinniarlugu illuatungiliuttut aamma ataatsimiititaliani peqataanissaat taanna pingaartillugu. Taakkumi naammappaat? Tassami soorunami kissaatigineqarsinnaavoq amerlanerusut aamma iluarnerussagaluarpoq kisianni uani pivarput kisitseriaatsip taassuma atornerani tassa periarfissat taamaapput. Uani ataatsimiititaliami isummat arlallit illuatungiliuttuninngaanniit naalakkersuisooqatigiinnilluni tusaaniarneqarsinnaagaluarput naligiissipajaarlugu immaqa. Kisianni sooruna naalakkersuisooqatigiit kisimik tusaaniarneqarnerussasut? Tassa uani isumaqarpunga ataatsimiititaliani taamatut inissiinermi inissisimaneranni illuatungiliuttut periarfissaqarluartartut ugguuna periarfissaqartarmata eqqartorneqartartut marluinnaqqissaamik inersuarminngaanniit eqqartorneqartarput. Tassani allatanik apuussisoqartarpoq, oqaaseqarfigineqartarput, aamma illuatungiliuttuninngaanniit. Taamaammat tassuuna apuussisarneq periarfissaalluarpoq tassuunalu mattunneqanngillat. Uanimi illuatungiliuttut sunniissinnaajunnaarnissaat aarleqqutiginanngila? Tassami aarleqqutiginarsinnaagaluarpoq kisianni tassa isumaqarpunga periarfissat atorluarneqassasut, inersuarmi oqariartuuteqarsinnaaneq aammalu oqaaseqaatissanik allatanik tunniussiuarneq. Aamma nalunngilara illuatungiliuttut taanna pikkoriffigigaat tassuunalu isumalluartarpugut aamma illuatungiliuttut isumaanut tassuuna tusarnissatsinnut. Mimi Karlsen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Illillu. NunaOil A/S-imi ingerlatat annikillisinniarneqarput. Nunatsinni uuliasiorluni misissuinermi suliat annikilliartorput. Tamannalu pissutigalugu Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiullu siulersuisui isumaqatigiillutik ingerlatanik annikillisitsinissaq isumaqatigiissutigaat. Ingerlatseqatigiiffiup atorunnaarsinneqarnissaa pineqanngilaq. Ingerlatseqatigiiffik ullumikkut pisarnermisut suliassaqassaaq. Annikinnerusumilli naleqqussarneqartumik ilusilimmik suliaqassalluni. Aatsitassanut ikummatissanullu naalakkersuisoq Múte B. Egede oqarpoq. Massakkullu allarluinnarmut. Qeqertarsuup Tunuani Disko Linep angallassinera innuttaasut naammagiunnaavippaat. Sikkorlutsillugumi imaatigut angallafissaatinnagu qulimiguulimmik akulikippallaartumik kinguaattoortarnera angalasartut qatsulluinnarpaat. Kinguaattoorneq, kinguaattoorneq uniinnarnerlu. Tassa Qeqertarsuup Tunuani Disko Line aqqutigalugu Kangaatsiamut qulimiguulimmik angalaniarneq. Isumaqarpunga Disko Line uniinnaruni pitsaanerusoq. Qaaqqutsiannguaq Olsenip ernera qulingiluanik ukiulik kinguaattooqattaarluni ulluni arfineq-pingasuni Aasianni sapaatip akunnera siuliani unnuisinneqaqattaarpoq. Soorunalimi aallaqqaammut toqqissisimananngimmat eqqarsarnartoqartillugu naalliunnarluni iliuusissaqaratalu. Qaaqqutsiannguakkut kisimik taama misigisaqanngillat. Aamma Maria Joelsen Jeremiassenikkut sapaatip akunnera ataaseq Aasianniittariaqarsimapput. Nuanninngilaq, aamma toqqissisimananngitsutut misiginarpoq. Mikisuaraateqarluni misigissuseq tujorminarpoq. Sikkorinngimmallu imartamillu ammasoqarani imaatigut sikukkulluunniit angalasoqarsinnaanngimmat angalasussat silaannakkut angalasariaqarput. Inuillu amerlanngitsunnguugatta imannallu umiatsiami angallatinillu angallavissaanani sikorlunneraat taavalu imaannarmik ammasoqannginnera Aasiaat tungaanut. Toqqissisimananngitsoq soorunalissami taava. Disko Linep nittartagaa naapertorlugu Disko Line qulimiguulimmik Bell 212-imik ataatsimik qulingiluanik ilaasoqarsinnaasumik Qeqertarsuup Tunuani angalasussamik attartorsimavoq. Assersuutigalugu Disko Line timmisartuuteqanngilaq. Aamma mittarfinnisoqanngilaq, sanititsinngilaq, suna tamaat attartorlugu ingerlavoq. Taamaallaat immaqa pigisatuannguaraat taakkua imaatigut angallassissutit ullumikkumut naleqqukkunnaarnikut. Qeqertarsuup Tunuani tassa Kangaatsiamiit Ilulissanut nunaqarfiilu tamaasa ilanngullugit innuttaasut 11.408-aapput. Sumiiffimmilu ukiuunerani qulimiguulik ataaseq annikippallaarsorineqarpoq. Qaasuit tukujallissat tungaani angallanniarneq taama tujorminartigisoq aamma avannaani aamma taama ajornartigisoq qulimiguulik Diskobugtimi ataasiinnaaniarnera naammaginanngerujussuarpoq. Ilaasussat kinguaattoorsimatillugit aamma allakkat kinguaattoortarput. Allakkat poortukkallu Aasianniit apuuffissaannut nassiunnissaat ilaatigut qaammat sinnerlugu kinguartinneqarsinnaasarlutik. Qeqertarsuulli Tunuani ukiuunerani angallassinerup silarluttarnera pissutaalluni allanngortikkuminaatsorujussuuvoq. Qulimiguullilli amerlinerisigut pitsaanerulersinnaasoq Disko Linep pisortaanera oqarpoq. Kulturimi apeqqutaavoq ukua isumaqatigiissutit ilaa. Qeqertarsuup Tunuani poorskip kingorna ulluni qulini angalanissani pilersaarutaasuni ullut marluinnaat piffissaq eqqorlugu angalaffiusimapput. Sinnera silap ajorneranik teknikkimilluunniit ajutoornermik pissuteqarluni angallassiffiusinnaasimannginnerat ajuusaarnartoq Disko Linep pisortaata Frederik Sandgreenip oqaatigaa. Qeqertarsuulli Tunuani qulimiguullit kiffartuussisussat Naalakkersuisunit amerlineqarsinnaasuuppata tamanna kinguaattoortoqartillugu angalasut apuunniarnissaannut oqilisaataassasoq Frederik Sandgreen oqarpoq. Suliassinneqarneq malillugu taakku suliarivagut allatut isummissappata soorunalimi uagut aamma uagut arlaannut aaqqiissutissamik imaattortoqassappat, suliniuteqassappat. Uagut akimmisaartitsissanngilagut sumulluunniit aamma uagut pitsaanerusumik arlaannik ilikorterimik amerlanerusunik imaluunniit nassigisaanik suliniuteqartoqassappat. Kisianni uagut taanna angernissarput uatsinni tassaniinngilaq, uagut tassunga akuerisussaanngilagut. Taamaallaat sullissisussaavugut maani suliassinneqarneq malillugu. Attaveqarnermut naalakkersuisunngorlaa Erik Jensen sammisaq pillugu apersorusullugu maanga aallakaatitsivimmut pulaarsaraluarparput. Naalakkersuisutulli nutaatut akisussaaffimmi killiffii misissuataaqqaassagamigit maanna angallanneq pillugu oqaaseqarsinnaanani nalunaarutigaa. Nipilersoqatigiit Nanook nersornaatigassatut innersuussutigineqarput. Nanookikkut Nuna Avannarliit Siunnersuisoqatigiivisa 2017-imi nipilersornermut nersornaasiinissaannut innersuussutigineqarput. Nanookikkut ukiuni kingullerni erinarsuusiaminnik nuannarineqarluarlutik saqqummersitsisarput. Nunanilu avannarlerni nipilersortartut allat 12 nersornaasigassatut aamma innersuussutigineqarput. Inuttaalu nuannaaqaat. Pikkunaqaaq assut. Siullermik allagarseqqaarama atuarlunga tupalaaqaanga. Kisianni tanngassimaarutigeqaarput, assut tulluusimaarutigaarput. Aatsaat tassami suli nunatsinninngaanneersumik ajugaasoqarnikuunnginnami, taava soorunami neriuuteqaqaagut. Nuna Avannarliit Siunnersuisoqatigiivisa nipilersornermut nersornaasiuttagaat 350.000 koruuninik aningaasartaqarpoq novembarimilu tunniunneqassalluni. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.